Finnur, ja, þú ert að spila hana án Pavel, hann eitthvað veikur og Bilic meiðist hann í fyrsta leikhluta. Var þetta, þú veist, orðið ofþungt til þess að geta unnið hennar leik? Auðvitað væri æskilega að hafa það, en ég held samt sem að við erum að spila tölvur spiltöldur um gerum minni kvöld. Mér finnst það vanta svona ákefinn í okkur og mér fannst því svona of oft setni aðalinn í alla bolta. Keflingum voru ekki alltaf undan okkur og voru miklu grimmari. Við fórum okkur 50-stigi, 55-stigi, hann held ég í 50-60 fyrir á leik og 6 villur sem svona er ekki hlutvallum við að hafa. Við spilaðum litla sem enga vörðana og sóknarlega var svona fullmikið óðagot á mér, á okkur, á mínum vatni. En þið náðuð samt svona ákveðnu sko rönni í vörninni hann í öðru leikhluta, það sem að vera að þvinga kefla ekki í svona slæmar ákvarnir, en náðuð einhvern veginn ekki að gera neitt einhver mat úr því í sókninni? Það getur ekki að vera langur kefni í öðru leikhluta ef við fengum okkur 56 í fyrir. Nei, ég held að, þú veist, kannski bara ekki alveg nóg að vera undirbúnir. Það segja það, bara ég skal taka það á mig að það hafa ekki verið nú ákveðin í hvernig við vildum sækja á keflingana en að samanskapi keflingana frábært líka og þú veist það er þetta tala hluti sem við gerðum ekki nógu vel en keflingana spilaði mjög vel og skutu boltana frábærlega fyrir álegjald, ég var með 9 á 14 í fyrstunni eða eitthvað svo leiðis þannig að þegar það og Milka er að dansa saman þá er bara ekki lærið að eiga við þetta frábæra keflingana. Takk fyrir þetta og gangi ykkur vel. Takk fyrir.